عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Alors اليوم c'est une journée rempotage, surfaçage. Pour moi, le rempotage, c'est un sujet que كامل الناس هضرين عليه, même انا راني partagé حد deux publications على هاد le sujet. Je vais juste ajouter quelques remarques. Alors le rempotage, généralement ينعمل كي تكون la plante مضيقه في le pot, c'est-à-dire la croissance تولي ثقيله، نشوفوا des petites feuilles, soit des racines apparentes من الفوق ولا من تحت le pot. Aussi اذا كانت la plante, ça va pas, تكون mourante, par exemple سقينا بزاف و les racines بداو يخماجو, donc ديك الضربه نحيو la plante, vérifier les racines, soit on rince, نغانسيوهم ولا نكوبيوهم ونبدلو التراب et même le pot s'il faut. ويلا حبينا نعملو mettre la plante en valeur ونعملوها في des jolis pots, mais attention, خص le pot يكون presque la même dimension que اللي راه فيه. Le rempotage ما عندوش une saison, mais نعمل كي تكون la température douce, c'est-à-dire ما سخانه بزاف ما برد بزاف, et surtout ما يكونش كاين الريح باش ما la plante ما تضربهاش البرد. Voilà. Aussi كي نبدلو le pot ما نخربوش في les racines, donc نرفدو la plante كما دايرها بها بترابها ونحطوها في le pot جديد. la formation نشوفها بزاف les groupes، وهي كي تجيب une plante من عند pépinière, faut directement la rempoter. C'est faux, enfin c'est pas juste, parce que déjà la plante كي تجيبها من عند pépinière تجيبها لعندك, c'est un changement d'environnement, donc la plante تكون في حاله stress, donc pas la peine كامل تخرب فيها، تخليها تروبوزي حد 2 à 3 semaines باش توالف، وديك الضربه تشوف est-ce que تبدلها le pot ou non. تبدلها le pot si elle se porte bien, donc pas la peine كامل تخرب فيها. الا كان le pot مضيق عليها، ديك الضربه تبدلها le pot. Donc voilà, comme exemple هاد syngonium ملي جبتها كان فيها حتى 30 سنتيمتر، 30 50 centimètres maximum، وعليها presque 2 ans ملي ما بدلتلهاش le pot. Voilà, كما راكم تشوفوا، هادي juste باش نبداو تشوفوا le pot قداش ياك، وشوفوا la plante قداش, juste pour vous montrer que c'est pas nécessaire تعملوا pot كبير برميل pour une plante قد ميميشا. Donc voilà, هادي راها في 2 ans, elle ne cesse de faire des nouvelles pousses و la taille تاع les feuilles راها correcte. Donc كاين بزاف اللي يقولك ضربه وحده نكبر لها ال pot باش تكبر بالخف، ماشي مليح la plante. Donc هادي شورها pot صغير, pas moyen, و la plante راها فايعه. Donc هادوك اللي يجيبوا les plantes ويتغاشاو عليهم يكبروا لهم les pots, c'est pas juste. هادي la première remarque, et la deuxième, صبروا عليا. Voilà, كاين la deuxième catégorie تاع الناس اللي هابلين على ال terreau. Donc الا تميزوا، هذا تراب normal ما فيهش كامل ال terreau. Donc قلت لكم هذه 2 ans وهي في هاد le pot, la même dimension, la même terre, ما بدلتلهاش وريحه غايه الغايه. Donc pas forcément تعملوا, par exemple اللي يشوفوا هيدا التراب تاع pépinière يقول لك تراب ماشي مليح، ماشي direct يبدلها التراب. Si la plante elle se porte bien، ما شكاتلكمش، علاش تمشيو تخربوا فيها وتستريسيوها؟ الناس اللي كلشي عملوه في ال terreau ويقول لك هذا تراب ماشي مليح. Bon، الحاجه الاولى، ما تنجمش تعرف التراب مليح ولا ماشي مليح. تنجم تقول une terre usée. Par exemple, les plantes اللي يكونوا في ال pot après 2 ans, 3 ans, c'est normal que ديك la plante تكون مصت كامل les minéraux اللي يكونوا فيه. تقول c'est une terre usée، تجي عليك وما تكونش usée 100%، ديك الضربه ويتبدل la terre. وماشي شرط تعمل لها ال terreau. كاين بزاف اللي يمشيو يشريو ال terreau، كلشي يقلبوا في ال terreau. ال terreau ما يخرجش على كلشي، ال terreau ما ينعملش بوحدو، خصها mélange. Donc هذيك ما دايرها شو سخرت غايه الغايه في التراب normal. Donc نعملها تراب normal، ما نزيد لها لا terreau لا والو، parce que رايها غايه, donc pas la peine نمشي نعملها ال terreau. Donc voilà, كاين زوج تاع les remarques نعاودو لكم. ال pot، عملوا pot غير على حساب la plante, و au fur et à mesure بدلوا la dimension تاع ال pot، ما خصش تكون كبيره بزاف. Par exemple هذا كانت في هذا ال pot، دوك نعملها في هذا ال pot. شوف راهم قد قد، juste هادو عريض على هادو. Voilà. Et la deuxième remarque، ماشي كلشي نعملو فيه. باش كلشي نخدمو به بال terreau. Donc voilà، كي la plante تكون مليحه، انا des fois كي نشري des plantes ويكونوا غاية ما نخربش فيهم، ما نبدل لهم ال pot، ما نبدل لهم التراب، ما والو، نعملهم في des cache-pots ونخليهم. كي يجي وقتهم تاع ال rempotage نرومبوتيهم، الا كانوا مرات نرومبوتيهم، sinon ماشي كلشي شو تخربوا فيه. و voilà، هما دوتكم les racines بداو يكبروا على le pot. Donc voilà، كي نمشي نقلب لها ال pot، juste هنا في الداخل نعمل الحفرة وندخل هاد la terre كما دايرها نحطها في ال pot. Voilà، ما نحي لها لا تراب، ما نخرب لها في les racines، ما والو. Voilà pour le rempotage. Percolating, keep 'em waiting while you sitting there hating. Your bitch is hyperventilating, hoping that we penetrating. You get snating, 'cause I never been to Satan. But hardcore administrating, gang bang affiliating. MC Winner had you wildin' off a zone and a whole half a gallon. Get the dialing, 911 emergency. And you can tell him it's my son, he's hurting me. And he's a felon. On parole for robbery, ain't no copping a plea, ain't no stopping the G. I'm in the six, you got to hop in the three. Company monopoly, you handle shit sloppily. I drop a key properly. They call me the Don Dada, pop a collar, drop a dollar. If you hear me. Pour le surfaçage، كي يكون عندنا des plantes كبار في des pots كبار كوما هادو، c'est pas possible باش نعملو لهم un rempotage في des pots plus grands que ça، déjà c'est difficile، ولا باش نعملوهم في الارض. Il suffit juste نعملو le surfaçage. Alors هذا le surfaçage يكون كي تكون la plante dépasser 4 ans، 5 ans في ال pot، parce que c'est des pots كبار. Donc ما نعملوش un rythme تاع 2 ans، c'est 4 ans et plus. نبدلو juste le un tiers الفوقاني، التراب الفوقاني نبدلوه. Donc نرفدوه على حساب un tiers، نضربو حسابنا، التراب راه هنا، donc نقسمو على ثلاثة، donc نحيها la partie قد هكذا ونبدلو بالتراب جديد. It's sawed off. Now I got you sitting back with a smirk, listening with your arms crossed, questioning Dre's credibility, wondering if it's still in me to produce hits. Y'all be killing me as if I need to make more. I got a mansion and six cars that I paid for. Suck my dick. Hello. We came a long way from not giving a fuck, selling tapes out of a trunk to moving this far up. Now we got the whole world starstruck. Made a million plus and still don't give a motherfuck. Motherfucker, I'm Dre. I don't need your respect. I don't need to make another. Donc التراب كان واصل حتى لهنا، نحيت كامل هاد la partie، نخرجوا même من des racines، c'est normal. هاد المشماشه عليها فايت 5 سنين، donc راها كبيره. Et voilà، donc دوك نعمر، شوفوا فراه كان هنا، دوك نزيد عليه شويه، دوك نوصلو حد لهنا. Niggas know it's on for life. Voilà. Took your bitch and your Glock. This motherfucker thought the coochie had a padlock. You slapped her ass, that's alarming. 'Cause she want my worm like Carmen. We chin check niggas, them thin check niggas. Run trains on gold diggers. Beware these faux niggas. Scaring motherfuckers like Stephen King flicks. Making niggas clear the room like a dyke fleeing. It's like what they think, I'm walking around with some keys in my pocket or All something. eyes on me. They think I'm going back to jail. They really on that dope, baby.